Saluran kusut. Bingung gua, mau kesini nggak bisa, sana nggak bisa. Nasib nasib anak muda nggak punya kendaraan. Lan, wah, Romannya bingung amat. Kong, iya nih Kong, nasib Kong, nasib kagak punya kendaraan. Orang punya motor maksudnya? Iya Kong. Ya udah, orang punya motor nggak usah kemana-mana, diem be di mari. Ya kalau gini mah tetap jomblo aja Kong. Ya sekarang kan modal nyari cewek pakai motor Kong. Oh, ceritanya mau nyari cewek nih. Nah, iya. Muter-muter pakai motor. Nah iya. Lah motornya orang ada bagaimana? Itu Kong, udah jomblo sejati. Ya udah, manasib. Oh iya Kong. Nah, boleh minjem kendaraan nggak? Waduh, tuman. Mobil gitu? Orang ada, aduh, motor no, mobil, gue benek motor. Motor? Ya, iya. Udah, boleh. Mau kemana? Ya biasa Kong, nyari cewek. Waduh, tapi jangan lama-lama. Ya, enggak Kong. Gue mau pakai kondangan ntar siang. Enggak, 1 bulan doang Kong. Buset, ambilnya buat lu 1 bulan mah. Iya, bercanda Kong. Ah, ya udah. 1 hari, tapi Kong. Jangan lama-lama ya. Iya, enggak lama, 1 jam. Tuh. Ingat, jangan lama-lama. Mantap. Nah. Ya deh Kong. Makasih nih Kong. Ya udah, ya sono jangan lama-lama. Gua tunggu di mari. Doain dapat Selena Gomez ya Kong. Selena Gomez. Jauhan mimpi lu Selena Gomez. Oke Kong, goodbye. Gua saya kelakuan banget. Pakai bawa motor. Ya ilah, orang modal pisan. Lah udah zaman sekarang ya ilah. Duh, keren banget dah. Harus dikasih. Bensinnya tinggal dikit. Ini sih dah. Wah, pantas dong. Gini. Oke, capcus. Pacar baru, alhamdulillah. Motor gua mana? Cet, ngojek ora ada. Gua gimana ngojek? Ya, sulit banget dah. Halo. Nah, gua cek kamu bae dah. Ngapa sih lu? Motor gua kagak ada, coy. Motor nggak ada, jangan ditangisin, dicari. Bocor lagi orang kebingungan ya, lagi ngomong mulu lu. Lagian motor tinggal untungnya doangan, lu sendiri bon potetean juga dia mah kagak bakal. Lu diam diam. Bikin orang kesel aja. Tahu gua lagi kebingungan, lu jangan bikin kesel. Yang merah kan motor lu? Yang merah, merah hitam yang cakep. Gua tahu yang kalau naik bingke lu. Naik berdiri, ini kakinya begini nyungsep. Iya, selalu. Iya. Nah, terus gimana kira-kira? Ini motor siapa? Bingung, ini punya Kong Heru kali ya? Ini dia nih. Ini motor gua di sini tadi nih. Nah, gue ingat banget di sini. Kita tanya Kong Heru baik. Kong Heru ya? Iya. Kong, Kong, pas banget. Lu ngomong mulut lu bau banget ini. Udah gosok gigi belum? Ya, ya. Kong, Kong, Kong. Lu sini. Apaan sih ya Kong Heru? Ini motor lu. Kan tadi motor gua ada di sini. Mana? Gua gak tahu, lu naruh di sini tadi. Lu ya. Lah, gua ini motor gua. Tadi lu. Benar lu, yang benar lu, yang benar. Ngaku. Iya, iya. Yang benar lu. Ini motor gua. Lah motor gua enggak pernah ada. Tadi lu dah. Kok motor gua ada ya? Ya, makanya motor gua masih kagak ada tadi samping motor lu. Bocah pinjam motor. Apa belum dipakai sama dia ya? Siapa yang minjam? Si Roni. Wah, oh. Loh kan kunci sama, Ki. Pas banget emang motor gua kunci dol. Udah dol. Ah. Dol mau kasih oli be. Enggak, belum tentu juga. Tahu. Siapa tahu si Roni emang belum pakai motor gua. Itu ke RT beda. Nah, ini kita lapor. Baru kejadian kampung kita kalau emang kejadian. Benar. Yaudah kita ke RT. Yuk. Rapi. Waduh, Bang. Alhamdulillah. Wing. Mantep juga punya motor. Ternyata keren juga ya punya motor. Widih, motor baru nih Ron. Iya dong ya, Bang. Elah, mantep juga lagi di motor. Ya, mau pakai ya? Jangan. Pelit banget lu. Emang buat apaan sih? Buat jemput cewek gua. Jangan Bang. Udah minggir ah, mau pergi. Bang, jangan Bang. Aduh. Mana motor boleh minjem lagi. Gimana ini gua ngejelajahnya sama Kong Heru. Iya dong. Asik, jalan-jalan kita. Udah lama neng ya? Lama, udah 2 tahun nih. Ya elah, 2 tahun lebay amat. Ya elah, yuk berangkat. Laper nih Bang. Ya kita makan nang. Oke. Jangan beli promo ya. Ya elah, takut banget nang. Oh, neng, abang habis gajian. Hah? Kemana kita? Kita nonton. Ya, RT pakai kagak ada lagi. Motor gua Ki, ini gimana ini motor gua? Elah, ini ya. Abang, lu ngapa? Itu jejak. Gua tuh kayak film zaman dulu, lu ada-ada baik. Jadi motor kagak ada, tangan gua kinjak. Widih, perenung. Ya, si mana lu? Jalan-jalan lah. Ya, iya, keluar. Udah, lagi makan loncat-loncatan. Mau jadi mana? Ya gua. Ya gua lucu deh. Mirip ini. Apa sih pada? Ini motor gua kenal nih Ki. Wah, lu dapat dari siapa? Motor lu kayak gimana? Dapat dari siapa lu? Dari si Roni lu apa? Roni. Ya elah ini bocah apa sih? Berarti ada bocahnya nih. Bang, motor pulangin dong, Bang. Ya elah tadi apa nih kemarin gua minjem. Ron, motor gua mana? Ini kok. Wah, tadi saya masukin kuncinya bisa. Pas, saya kuncinya pas. Iya, ya. Ini mah. Lo, motor lu ciri-cirinya kayak gimana? Merah hitam nih begini, emang begini ya, motor gua lagi pakai nanya ciri-cirinya lu. STNK yang mana? Pakai nanya STNK yang pakai motor gua. Mikir lu. Aduh, ada gua. Motor si Erwin. Apa ini? Orang lain. Ya, mau Bocah jelek banget pokoknya kepala dan kelapa neng gitu neng. Karung basah, ngalin-ngalin. Ya, motor gua masih ada di sana berarti. Iya, Kong. Ya, cek dulu dah. Oke, Oh, jadi itu motor pinjaman. Ya, elah neng, namanya juga orang usaha. Gimana seterusnya? Sekarang aja udah sering-sering bohong. Iya, maaf ya elah. Udah, sekarang kita putus. Ya, elah diputusin lagi. Baru pengen punya cewek, udah diputusin. Apa?